Janar Õunap, see, mis sinu selja taga toimub, on Pärnu fännide pidu ja vist võib väga selgelt öelda, et Pärnu fännid on täna selle peo ära teeninud. Võib küll jah, et minu arust Pärnu tahtis täna rohkem ja mängus oli näha ja et tulid tuhiga peale ja meil jäi kuskil nagu, ma ei oska midagi öelda, nad tulid jah paremini peale ja tahtsid rohkem, oli näha seda väljaku peal ka. Lõuna ja lääne vastasseis, mehed tahtsid revanssi ja nad said selle täna vist praktiliselt kõigis liinides. Oli mingi ebakõla Viljandi tulevikul sees, mis seda mängu ei lasknudki lõpuni teie poole kallutada, ehkki mingid omad võimalused siin teisel poolel ikkagi tekkisid. Jah, et esimesel poolel 5 minutit mängu algusest juba olid meil omad 2 võimalust, oleks võinud ära lüüa seal, et oleks võinud juhtiv minna, aga omad lollid eksimused lasime ära lüüa. Ega neil ka nii väga palju võimalusi olnud, aga nad kasutasid oma võimalused ära ja meie oma võimalused ära ei kasutanud. Ja. Mida treener poolaja pausil riietusruumis ütles? Milliste muudatustega või muudatuse mõtetega teisele poolele vastu tulite? Ega väga mingid muudest ei olnud, et lihtsalt, et mängijad annaks endast kõik, et mäng ei ole kadunud. Et teine mäng näitas ka Pärnu, et suutsid meil ühe ära lüüa teisel poolel ja siis surusidki meid lõpuni, et me mõtlesime, et me suudame samamoodi teha. Pärnu võttis täna koduseinte toel võidu ja järgmisel nädalal olete teie ka minemas oma päris koju Linnastaadioni murule 20. mail seal Kaljuga vastamisi. Viljandi poolehoidjatele on sul nüüd ainulaadne võimalus nüüd ja kohe anda oma sõnad edasi selleks mänguks, mis ei saa ju kerge olema. Ega muidugi, meil ei saa kerge olema, ega Nõmme Kaljul ka kerge ei saa olema, nii et kutsun kõiki fänne vaatama, et poisid ei anna alla, nii et me lähme lõpuni välja ja anname endast kõik. Ja kui anname kõik, siis tuleb ka positiivne tulemus, ma usun seda. Aitäh, Janar, ja jõudu taastumiseks!